C'est bon, on peut commencer. Mesdames, Messieurs, bonjour à tous. Merci de la confiance. Augmente le volume. Merci de la confiance et de la fidélité. Je sais pas trop si le réseau va accepter, mais tenez-vous bien. S'il rentre, tu fermes la porte, on va faire un à un, c'est bon ? S'il te plaît. Essaie de les faire comprendre là-bas. Ils n'ont qu'à arrêter, ils n'ont qu'à m'attendre d'abord. Mesdames, Messieurs, vous l'avez noté, grand merci à nos millions de partenaires, grand merci à tout un chacun. Donc, c'est l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. J'ai décidé donc de faire un petit direct. Parce que je sais qu'il y a déjà plusieurs personnes dehors qui nous attendent. C'est hier que nous avons fait passer un communiqué dans les différentes radios de Mamou, notamment sur la page officielle de Mariam Touré. Et bien sûr, ce direct, c'était une question d'informer la population mamounaise et environnant, j'arrive enfin, de l'arrivée d'un de nos partenaires qui est basé en France. Il est déjà arrivé à Conakry, il a pris l'anglais avec moi puisque sa maman avait l'habitude de le soutenir. Et pourquoi pas lui-même en question lorsqu'il était en France. Donc il a décidé donc de venir en Guinée pour soutenir les personnes qui ont la même situation que lui. Parce que lui, il est né aveugle. Donc, voyant qu'il est aveugle, il a vécu, peut-être lui, il a vécu son enfance qui est très bien, parce que même si tu es aveugle, tu sais ce que c'est vivre en Europe, vivre à l'extérieur, vivre chez nous en Afrique, il y a une grande différence. Donc, il est revenu au pays pour un petit séjour, mais il a voulu quand même rencontrer ces personnes aussi, et porteuses d'handicap, notamment qui ne voient pas, qui n'entendent pas. J'ai échangé avec lui. Je lui ai fait une proposition, puisque moi, je sais que les non-voyants ne se trouvent pas simplement dans la capitale guinéenne. Il faut aussi élargir les champs d'action. Je lui ai fait la proposition de venir aussi à l'intérieur du pays et de rencontrer les personnes qui sont dans le besoin. Il m'a écouté, il dit : « Mariam, je vois ce que tu fais en ligne. Déjà, je te soutiens, tu le sais, à travers les peu de moyens que j'ai. Donc, fais-moi une proposition. » Je lui ai fait la proposition. Donc, il dit qu'on va faire un rendez-vous pour le samedi, Inch'Allah, à Mamou. Il m'a dit qu'il veut rencontrer alors 50 personnes qui sont aveugles, qui n'entendent pas, qui ne voient pas. Donc, ce sont eux qui sont là. Les premiers venus, ce sont les premiers qui seront enregistrés. Naate. Kono ko bumɓe ɓen men inni, ko bumɓe ɓen. Ɗum kadi o innuno men hara ko sagat, hara ko, c'est-à-dire, c'est les aveugles, mais de préférence, hara ko paykoy koy, maa ɗum hara ko paykoy koy, maa ɗum hara ko adulte ɓe ɓen. On va prioriser les enfants parce que ko faala ko waddude e payɓe ɓen, ko fii avenir ɓen ɗon on quoi. Donc nous, on va trier parmi les personnes qui vont venir se présenter à nous. On va leur expliquer comment les choses vont se passer. Donc, mesdames, messieurs, grand merci à nos millions de partenaires. Donc, c'est une occasion pour les personnes qui veulent enlever les actes et qui veulent enlever, en tout cas, des sacrifices, de profiter maintenant pour les aider. On va les écouter un à un. Madame, assalamu alaikum, madame chérie. Ay jam? Ko honno maaketeɗon an? Onon ɓee ɗoo ko honnuɓe mon? On reste là. Haray ko hono woni ka hangar to? Ko Petel to men woni. Minen ko Petel men woni. An non ka hangar ka? Non, ko Petel. Non, la an ka hangar on ɗo wonɗo. Men woni ɗon kono. Ko Petel to men ɗo tawa. Kono ngitti on ka hangar? Ah, fayda. Kay place alaa. Na fii place tun ka? No, ton no heewi woni, anndi mbaɗi ɗo jooni. E ɓe jukkaaɓe. Ɓuri ɗon jooni jukkuɓe ɓen. Piiji ko watte ko nder ton wonaa ko haani kadi. Voilà, ɗum ɗon jowaaka fayda tawi wonugol ɗon. Parce que nous, les gens qui sont là-bas, vraiment, menen meɗen préféré waltagol hatton yimɓe ɓen e ballal tigi, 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 tigi. En ka hangar ɗon ko woni huude kon ɗon ko Allah tun woni, Allah yiɗaa yallaaki ɗin piiji ɗon. Raison pour laquelle les gens qui sont là-bas, parce que ko fii mayɓe yarayɓe e waɗayɓe piiji jinaa tun woni e nder ɗum ɗon. Donc piiji ɗin laa ko moƴƴi no few. Ko waɗi si men yehi men looso e Petel to. Ko ɓay ko woni ɗon kon. Voilà. Ɗum ɗon welaama. Ɓiɗɗo julɗo duwaaka wonde ɗon. Menen ɓiɗɗo julɗo. Menen waɗi on différence. Kala menen ɗon on vraiment men naɓanay ɓe piiji buy ɗon. Kono piiji woni ɗi ɗon, c'est pas du tout bien. C'est pourquoi on va inviter l'État guinéen de venir reconstruire cet endroit pour les personnes qui sont dans le besoin, notamment onon jukkuɓe ɓen, hara ko ɓen loojata ɗon, hara wonaa argo waɗa piiji ɗi Allah hiɗa yalla kadi piiji ɗi. Wonaa ko moƴƴi. Bien, haray on yaafoto. Ko partenaire jo amen daakiiɗo France woni huuwondirde e mojobere amen assistance humanitaire d'urgence. Ko kanko woni ko tindi e amen, himo faalaa arde Lagine, alhamdulillah, e hewti Lagine e jam moƴƴere. Haray o waɗi action ji Conakry, ɓay o humpondiri e an, o faalno mi tawde e majji ton. Min mo ko ɓuri e moƴƴude, haray jukkuɓe ɓe wonaa Conakry tun daaki. Intérieur ka meɗen ga wonaa Mamou tun non, parce que meɗen anndi Mamou ɗo ko ari fotti. Onon ɗo jooni mo lanndike on haray wonaa Mamou ɗo, no gasa wonɗon ma haray ko Mamou wonaa no, na fulawa gooto iwɗon. Donc haray ɗo en cuusa e yimɓe buy hatto yimɓe e ballal. Mi holli mo si tawi woni mo faalaa waltaade miskinaaɓe woni no ɓay kanko ko bunɗo, o heɓa ko bunɗo. Donc bumɓe ɓen, e pawooɓe ɓen, e mbobooɓe ɓen, ko ɓen o faalaa yiidude e mun, wooda ko ɓe tindi, wooda piiji buy ko ƴetta peefi waltagol ɓen ɗon. Kono o holli mi ko o faaletee, haray ko paykoy koy e hawruɓe ɓen seeɗa, c'est-à-dire les adultes et les enfants, quoi, c'est ça. Hara wonaa mawɓe ɓen han. Mais mi holli mo jooni, min ɓay ko première rencontre on ni, hara hiɗe waawi ƴettugol ɓer arɓe ɓen ɓerɓe 50. Ɓen arɓe ɗon, si on ari on tindi, kanko o annday comment faire le, kanko o annday no triirata on. Nani? Haray ko ɗum ɗon. On yaafoto, onon, mi waɗira e gooto gooto. Onon ko onon, onon. Onon ko onon inte ɗon? Mamadou Sadio Aliou Ba. Ko duuɓi jelu mar ɗon? Mama 35 ans. Ko honto iwɗon? Fulawa mon on? Fulawa men ko Dalaba. Honto e Dalaba? Dalaba Kaala. Dalaba? Kaala, ko inanere. Kaala? Bien. Sous-préfecture, district Koynene. Dalaba Kaala ka? Bien. Onon le ɓeya? Min? Ko Diallo Mamadou Yaya. 92. O way, on ɓurnii ɗum ɗon. Ɗan habbo tun mi haala non, ko mi haala lanndo on duuɓi mon ɗin, wonaa yo on ɗaynan. Min miɗo abbe la, miɗo suti on, on tini, mi maraa intérêt ko min inni yo on aru. Ko min kadi waɗani sagata on proposition. Ma miɗo waano innde, min mi équipe on, miɗo waano yaade mi fotta Conakry. Min wallitoo mo golle ɗen, o wallitoo ɓen ton. Ko minen inni yo aru gaaji, haalanee lan duuɓi ɗin, hay so on waɗaali ɗum, ɗum na ella non. Atti ɓen arde ko ɓen mi woni enregistré. Allah walli on attike arde. Anndi ko ko winndi ko mi resaasiroy ton, ko ɗum mi haalani on, ko ɗum waɗi. Ko duuɓi jelu marɗon? Na? Duuɓi jelu marɗon? Waɗi awa 35 ans, ko 34 ans hikka mi resaasiroy. Il a plus que ça quand même, hein. Ko on ɓe honto? Mali. O wayi ɓeɗo no hicce muut na? Mali Yembere. Ay, tu as vu? Il est de Mali Yembere. C'est ce qui prouve que... Parle avec moi. Mali. Mali Yembere. Tu as vu un peu la différence des... Dehors, la différence des... Je vais t'écrire. Envoie, je vais t'écrire. Mali Yembere, honto e Mali? Telire, sous-préfecture Telire. Telire, ne? Ayi ɗon. Sous-préfecture Telire, ne? Ah, onon ɗo fof ko on bumɓe, ne? Onon ko gila honno sa e bundurdu ɗon? Onon ɓay honno Moodi Mamadou Saliou? Depuis l'an 2000, l'an 2020, l'an 2002. Heɓi duuɓi jelu? L'an 2002. 2002? Hein? Ɗum ɗon 2002, ne? Hari on ƴiyay few? Hari mi yiyay kono hay tan ko woɗɗi. Wadde noon ko ɗum woni mi jibindinay mo, ɓaawo fende ko mi jibina. O tawi gite ɗen ƴetta couleur haanuɗo ƴettude. Ɗon jombi? Mi jombi e nder ɗum ɗo. Comme, ɗo mari ɓiɓɓe ñelo? La mari tato. Honto ɓen ɗo woni? Ɓen ɗon, iɓe Labe. Iɓe Labe ka honto? Ka hombo? Labe, loosi ton kadi. Ɗo ko min loosiri ɗo. Ko an kaari ɓay aray meɗen jindude. Si min arii Maamun ɗo, ɓay aray wongol ley gaa ngol welaali min. Kono ɗon min loosi. Min wonay ɗo seeɗa. Min feƴƴa, min yaara wona Daabolaaga. Min yiltitoyoo kadi, min ara, min wona ɗo seeɗa, min yaara Labe. Aw, ɗiɗo ɗo information ji ko jonnan ton men. Eɗen hattonjini e majji. Wonaa en ɗaynindir. En ɗaynindirta menen. Awa. Ko mani ko. Eyyo. Ɗum woni yewtude. Awa, Mawɗo Mamadou Yaya, onon kadi. On woni ɗo mari duuɓi 35. 34 ans. Ii, haray ko Maali yembere yiwɗo. Gila honɗe sa e bunɗuɗo ɗo? Ko 2003 jiddam nden mi woni. On jombi? Eyi, mi jombi, kono ɓerngu am feƴƴini ɗe balɗe ɗo. On tona muññagol, yo Allah yaafo ɓe, yaafo ɓe yaafaaɓe. Ɓe mari ɓiɓɓe njelo? Ɓe jiidanaaki non. Donc, pas d'enfant. E ɓeyngu mon kadi feƴƴini? Eyi. Ok, ko yallagol nan? Awa, e yalla tan. Mon frère, an le, an kadi, ko honno inteɗaa? Ko Abdul Karim Ba. Abdul? Karim Ba. Duuɓi jelu marɗon? 30 ans. O way. Ɗum ɗon onon kadi na goonga. On anndi ko honɗum mi faalaa, mon frère. Ɓen to mi haalane. A faala innde miɗo yeccuma? Min, anndi Kajja Touré. Kajja Touré on. Pita. Min mi anndaa Kajja Touré de. Anndi Jan Aji. Jan hombo? Aji Jat Pita. Ko baaben togo de. Ko mo a Pita? Ko mo Pita. Abdul Karim Ba. Duuɓi jelu marɗaa? 30 ans mi mari. Ko an ɓe honto? Geme en. Min kadi non ko mo mi Geme en. Anndintenooɓe ɓen fende piyon. Anndi de. Ay, ko to ma o kola. Gila on sa bunduduɗaa? 2011. A jombi? Iɓe ñala? Gooto. Honto ɓeyngu ma? No Pita ɗon. Honto Pita ɓeyngu ma woni Geme? Ah, Geme. Honto e Geme wonɗo? Ka Bantaŋi? Oo. Honto? Ɗan kayidi nin jultee non. Fewndo ka Alhaji Kaabele ɗa. Menen Alhaji Kaabele en kawtiri ɗon. Ka Blaise yeyata ɗon? Tawi non ka Blaise ɗon. Ka yargo ka Alhaji Bummalol. Sa hewti non ɗon. Avant a hewte Bummalol de. Fewndo ka Blaise on ɗon, ka Kalifour, ka Kajjatu en ɗon. Ino ka men. Ɗon, min ka junngo nano sida jawde ka Blaise ɗa. Ka kare kaari. Inda ala jombi ka? Ɓiɗɗo gooto marɗa? Ah, gooto. Jiwo ka gorko? Jiwo. Yaafee de, mi yeggiti essentiel on, numéro ji mon ni mi ƴettaali. Numéro mon on, ono. Alors, regarde ce qu'on va faire pour ne pas exposer leur numéro. Juste après, toi, tu rentres au bureau, tu vas prendre leur numéro. C'est mieux, hein? On le fait rapidement. Parce que nous sommes en direct. Donc, ça va être compliqué. Il faut s'en occuper rapidement. Comment on va faire ça, là? C'est, je vais venir suivre les choses. Tu vas les voir. Tu m'envoies leur numéro. Je vais noter, hein? Ok. Jooni ɓe amen gayni ƴettugol coordonnées ji mon ɗin ɗo. Ko numéro ji mon ɗin manki jooni, hara assistant jo amen o. Ƴettuɗo numéro ji mon ɗin nani. Hara jooni on sento rendez-vous on ko e asewe si Allah muuyi. Ko e asewe si Allah muuyi. En prenant les numéros, mais juste un, deux, 3. Moi, je sais comment je vais noter ici. 1, 2, 3. Jooni, yeeya ɗon, jooni hara ko e aseɓe on nani. Jooni non hara miɗen ndaarde ko ɗum non mahin tun ka yaasi onon ƴettude ɗon haray. Jooni miɗen ndaarde ko honto ɓay men, si ɓen inni, si ɓen ƴetti ka maison, ɓay ko 50 o noddi, ɓuray ka maison on yaajay. Jooni non si ɓe goo aroy ɓayde ko ɓen non woni men ƴettu haray débordoyay. Jooni meɗen ndaarde endroit mo men waata fottude e asewe on. Men anndinay on hannde kiikiiɗe, men on ɓe ƴetti numéro ji mon ɗin fof, men anndinay on jooni ko honto waata on tawde men e asewe on. Nani? Si Allah muuyi. Albarka. On jaaraama. Barka buy. Barka non. Yo Allah ɓeydu cellal ngal, nani? Doyi. Barka nani? Barka mo. Tu peux m'envoyer. Quand tu finis de parler, tu vas leur donner de l'eau, hein? Un bidon, un bidon. Tu m'envoies de l'eau, eh, tu m'envoies les canettes d'eau ici. Ara ɗo mi jonna ɓe ndiyan ɗan na. Maintenant, Diary, tu peux le faire dehors? Tu envoies les suivants aussi. Nous sommes à combien de personnes? Pardon? Mesdames, Messieurs, grand merci à nos millions de partenaires, grand merci à tout le monde. Ouh. Donc, mesdames, messieurs, grand merci à nos millions de partenaires, grand merci à tout un chacun. Comme vous l'avez compris, c'est une activité qui est en cours. Le rendez-vous, c'est pour le samedi, Inch'Allah, à Mamou. Donc, c'est l'un de nos partenaires qui est basé en France, qui est venu en Guinée, qui veut rencontrer le suivant. Haray musiɓɓe, onon kadi ɗo waawi profitude ɗo, ɓay ko sadaka moolanaaɗo wonde e ittude ɗo, musiɓɓe, à moi mon téléphone, les gens ne font que m'appeler. Onon faalteeɓe ittude sadaka on, ɓay haray tummbondiral ko bumɓe, jukkuɓe woni tummbondirde. Haray musiɓɓe, on fof haray hiɗon invita nden ñande ittugol sadaka rewra ɗo. Ferme là-bas. Un à un, un à un. À l'arrivée des gens. Cesse de me prendre. Non, non, non. Non, non, non. Mais ɓee ɗoo fof na bumɓe ni. On belke jam? Jam tun. Homɓe woni paw? On jaara? E on yaafoto. Haray ko bumɓe ɓen men noddi. E mbobooɓe ɓen. Ko ɓen ɗon men noddi. E pawɓe. Non, c'est pas ɓee ɗoo ɓe waɗa ɗum non. Ɓee ɗoo anndi kappaala e maɓɓe. Ko ɗum addi on? Min ko sagata an waɗi accident. Mi heɓi hita. Koyngal makko ngal ko ɗe machine ji lotisi. Biro acce hakke. To mélange piiji ɗin fii Allah e Nulaaɗo. Communiqué feƴƴi ɗon ka radio, c'est très simple. S'il te plaît, toi dehors là-bas, il faut savoir trier les gens. C'est bien clair, communiqué feƴƴi ɗon. On faltike. Hannde journée mo men woni on, ko journée fii ɓe yiyataa ɓen. Bumɓe ɓen, hara no hiya hiwɗa ɓe annda ɓe yiyataa, ɓe yiyataa fos yeeso maɓɓe. Menen kadi wonaa menen. Ko partenaire jo amen iwɗo, prends bien la caméra là, pardon. Ko partenaire jo amen iwɗo leyɗe Porto, himo ari Lagine. Kanko ko bunɗo, ko kanko faalaa tindude e bumɓe ɓe, mi anndaa si on faltaade. C'est bien clair. Fii ko woni kon, fii accidenté, fii ko hedditi ɗum ɗon, ɗum ɗon, si tawi woni men wallay on, on va faire déjà ɗum ɗon ko bureau ga arta, sans problème, ils vont vous enregistrer. On faami? Haa ton yimɓe ngala ballal fow, ɓen ɗon no anndi si ɓe ari ka bureau, on va les enregistrer. Mais aujourd'hui, c'était bien clair. C'est une journée spéciale pour les personnes qui ne voient pas, quoi, en quelque sorte. Haray ko ɗum bureau. Onon ɗo fof hiɗon yiide. Mi alaa innde neene, dara ko o ɗo mi. Ɓee ɗoo alaa innde de, min kadi sagata am on mo addunoo lan. O waali ni, ini. Ɓiro mi na o waalaaki, kono faltondire. Hannde ñallal ngal men holli on. Na accidenté ɓe woni arde fii mum. C'est comme ça. Na accidenté ɓe woni arde fii mum. Si ko accident, non, c'est bon. Si ko accidenté ɓen, en ɗo men haalne, o na fii ɗum, hannde ko fii bumɓe ɓen men jokki ɗo, nani? E fii pawo ɓen. Ɗon enregistré ga, ka enregistraki? Ko hannde ɓe mi ari. Awa, jooni, ka neene nani? Na ɗon non. Inu ka poste. Toi-même, tu sais que je suis en émission. Na ɗon goy. Hey, taxi, min numa ka neene ka poste ɗa, yalla no ɗa ka poste. Mobbo ka laptan. Eh, Allah, envoie ça là, tu vas aller parler avec lui. Mi faltondiri ono? Bien. Accem. Regarde, hey, va enregistrer la dame là pour les accidentés. Onon kadi biro, menen si men enregistré accidenté ɓe, ko nanɓe ɓen tigi men wata enregistrede. C'est ce qui est important. Mais néanmoins, tu peux l'enregistrer. Ja, ƴeew immo ko daliɗa ɗon ara ga an kadi. Rentre dans le second bureau là. Ye, ɗa wa enregistrant. Waru 30 000. Biro, on a des mélanges de pays. Attends, toi-même, toi-même, hey, pourquoi tu ne les as pas expliqués? Ɓe ɗo naata ɓe ɗo fayi bumɓe ɗo maɓɓe. Biro, onon kadi accee patiente ɗon, waɗiree piiji ɗin, ɓe ko woni kon visite, ko ɗum e woni ƴettude, wonaa menen. Ko menen waɗi communiqué ka, in yo bumɓe ɓen, ay ko ɗum ɗum waɗi on faamude, ko on bumɓe ɓen annday jooni. Ko menen noddi on. Parce que mi waɗano mo proposé, o inni wo ko fii bumɓe ɓen, ko ɗum mi haalanno on biro, na min woni waɗi woni problème on de. Onon kadi biro, onon on bunɗiɗa ka. On ɗon. Yo onon jooni na onon, ɗum ɗon kaamon on concernant ɗum ɗo nani? Ko fii bumɓe ɓen e bobooɓe ɓen na? Onon hiɗo. Yeeyoowo parfumji o. Anndi o nanataa kanko ko yaa e kono anndi kanko so o fali o waali, lutti tuma o faali, hay men gooto o faamataa. Ko ay ɗon adde on non, kono ngaran non ono. Anndi men daw arde to defee. Jooni adde on non ko concerné ɓen, anndi non ko concerné ɓen nani ko actiɓe ɓen arde ko ɓen mi winta ɗo yimɓe tato. Ko bumɓe ɓen e bobooɓe ɓen mi woni windude ɗon. Hi? Bien. Ma chérie, an kadi ko ɗon problème ma. Haalu moƴƴa men alaa nande. Mi nanaali. Awa. Jooni, onon ko si ñaameteeji goo aroyi, min wallito on. E ngal ɗoo, ko fii bumɓe ɓen e pawooɓe ɓen ɓe holli men fii mun. Nani? Ko bunɗo woni arde yiida e maɓɓe. A faami? En faltondiri? Bien. Onon on aroy, eɗon anndi, anniversaire mojobere amen nden, ko mois de février. On faami? On anndi mois de février be min waɗa tummbondiral ka Maison des Jeunes, ɗum ɗon jokkuɓe ɓe fof noddete. Bunɗo, pawo, imo koyɗe mum heli, boofooɓe fof tummbondira e ɗon nden ñande min waɗa sadaka ɗon ka. Awa ɗum ɗon e février hewti kadi ko jonti, ko lebbi ɗiɗi heddi. Ɗum ɗon min noddoyay on, ɗon kadi tummbondiren si Allah muuyi nani. Kono e ngal ɗoo ɓay haɗay ko fii bunɗo, ko bunɗo inni en noddu ɗimmo e maɓɓe ɓen. Haɗay ko ɗum wonɗen e waɗde na. Awa. Yo Allah hayfinir cellal. D'accord? Don lula. Gooto gooto. Barka na. Bi onon kadi, onon kadi ko honno woni on yiyata? Gite an ɗen. Woni mi alaa e. Ko mi arta ɗo naane ko ɓe ajjitori lam nde yanude. Gite ɗen ni, si mi yahi jooni ka suudu am, mi yi'ataa fus. Ko ɗum ɗon. Kono onon ɗo, yewti ɗum. On yaafoto. Onon ɗo hiɗon yiide naa façon yi'ugol mon ngol o holli fii mum. On faltike. Bien. Ko ɓe yi'ataa ɓen few. Hara kadi ko paykoy koy maa hawruɓe ɓen. On tinii ɓe faala waddude golleeji, ko tawata kon si tawi woni on tii mawni panndi, ça ne va pas être possible. Si tawi kadi woni on yi'ataano, men waawano inscrire on, si ɓe ari men expliquan ɓe menen tigi. On faltike. Bien. Anon seetinaali. Nani? Albarka mon. Le suivant. Mesdames, Messieurs, grand merci à nos millions de partenaires. Grand merci à tout un chacun. Aray musiɓɓe, meɗen weltani julɓe Allah ɓen fof, partenaire ɓe amen ɓe nokku kala ka ɓe wontiri. Aray ko tummbondiral marɗen e aseɓe on ka meɗen Mamun ɗo fii bumɓe ɓen. Aray e boɓoɓe ɓen. Ko partenaire jo men non wonɗo France woni ko faalaa tinndude e maɓɓe. Haray onon kadi ɓay ko tummbondiral moolanaangal, onon partenaire ɓen kala ko wontirɗon. Vous pouvez aussi faire pareil. On jaaraama. Eh, onon kadi ko honno ngo? Jaari, pourquoi les gens là sont rentrés? Ko woni moodi mon? Ko on, ɓeɗo ko ɗum waɗi, ko ɗum waɗi ɓe? No naafiku wonɓe muusude kon. Ko min ngini ka laptan, min ngini ka l'avion, ko bumɓe ɓen, bumɓe ɓen ɓe yi'ataa ɓen, kañum e boboɓe ɓen. Awa jooni yewtide e men nana. Yewtide e maɓɓe. Ko honno wooɗon yewtirde? Ko moodi ma? Hi, ko honno wooɗon yewtirde? Yewti e men hannde. Awa hen eɓɓe non men ƴiya. Ayo Jalu, madame, anndi menen kadi ko goɗɗo, tu as vu le travail là, c'est très compliqué. Parce que min waawataa yawde tun, min inna fof yo yaw. Ko ma men triya piiji ɗin. Madame, ko honno an e moodi ma wooɗon yewtirde ka galle? Awa haalani ɓe, innu ɓe on ari ka bureau amen, ko menen addi on non. On jaaraama. Accu to ɓe yewta. On jaaraama. Yo ɓe haali, bobo no haala ka. Bobo haala e ɗuma ni. Ko honto iwɗon? Kenduma iwɗon? Ɗum ko combien de kilo? Ko yiltito hannde arton e samedi? Ko on wootu hannde arton e asewe? Ɓay rendez-vous on ko e asewe. Kono ɓe innete? Duuɓi yel ɓe mari? C'est bon, c'est bon. Kenduma ne? Ka woni ɓeyngu maɓɓe? Gila honde tawi ɗum ɗo hewtii ɓe? Ɓe nanata? Ɓe nanata, ɓe wolta. Hay ɓe nayi. Kono ɓe soppino ka ɗuure ɓaawoore ga. Hay ko pay. Onon kadi ɓe haale. On haalata? Ɓe wolta. Oh, non. Koye ɓe yahi. Si gol ɗo wenta albarka. Ko ni ɓe waɗata. Ah, faamaali. Kala ko ɓe ɗumani. Kala ko ɓe ɗumani. Ah. Wonaa no goy. Woy. Ko kendu maɓɓe wine? Ko ɓiɓɓe njelo ɓe mari? Fow kendu ma won ɗon? Ko a woni sonnaajo maɓɓe on? Ko woni golle ma? Ɓeeɗo ka, ko woni golle maɓɓe? Ko baylooɓe? Ɓe tefay honno yonno wure? Keri? Alluuje kadi? Ɓe mari allu ton ni? Ok. Ɓe lesa e allu on, e teenirde, e keri. Ok. So ɓe moƴƴini, ɓe waawi addorde nde ñande? Awa, addoron nde ñande, na? Hara mi suujita e junngo maɓɓe, c'est sûr. Na? Y a pas problème, ɗo waawi addorde, hi? Ay. Je sais même pas comment parler avec eux. Hannde ko wonno jeudi? Ça va aller. Bon courage. Ko passe jelu yoɓuɗon? Kono non mo gaa ka? No pas de souci. Jooni accee mi hokka on coggu litre ɗiɗi na? Min tawi on to? Yummiraaɓe on. Ɓandu on yewno ka jaariwo. Jaari. Jaariwo, seere. Ay, jooni ɓe yeeyde bin unduɗe ɗen. Ɓandu ka ton no yummiraaɓe no fittude. Mango Fuuta e Njani. Aw, nono coggu litre ɗiɗi essence nani? Ko howtiron na? Aw, yo Allah ɓeydu ndikka ka na? Allah hayfina moodi mon, Allah hayfini cellal. Aw, haray. Ah, ko muññagol nani? On tora muññagol. Walla, amin. Yo Allah yaafo ɓe, yaafo ɓe, yaafa ɓe, wondiran ko yaaforay na? Haray ko ɓurtugol dangagol ɓe, haray ko e ase woni tummbondiral ngal jooni. So ɗo yaltude ɗo, oɗo ƴetta e numéro muɗon on. Haray men nodday on hannde kiikiiɗe, men anndinan ko saalo hombo men ƴetti. Hara nde ñande so ngal yasi on naaga arto. Si Allah muuyi nani, tummbondiral ngal ko e 10 heures wonɗen ngal waɗde si Allah muuyi nani. Men nodday on, men anndinan ko honto wonɗen e fottude. Si Allah muuyi nani. Hara ko beru enen concerné ɓe woni yiddude nden ñande nani. Barka mon. Merci. Dankoɗaa ɓe moƴƴa nani. Dankoɗaa moodi ma dogu dey. Yo Allah moƴƴin nani. Men weltike dogu dey. Le suivant, s'il vous plaît. Mesdames, Messieurs, vous aussi profitez de l'occasion pour enlever vos akas. On va donner à ces personnes vulnérables, à ces personnes qui n'ont rien, à ces personnes qui méritent le soutien. Voilà. On jaaraama, no hayfi? Jooɗee ɗo. Ko honɗun faalɗon? Homɓe? Ɓee ɗoo ko honɗun waɗi ɓe? Ko mbobooɓe ɗo, no ara yeeso ga. Ɓee ɗoo ɗiɗo no waata haalde. Ɓe haalataa kadi. Ko pawooɓe e mbobooɓe. Woyi, ko nii ɓe heɓira? Ko honto iwɗon onon toole? Tu as pris leur numéro? Oui. Envoie, je vais noter en même temps, nani, pour ne pas qu'on mélange les choses là. Quatre, ok, cinq. Ok, tu mets cinq, hein? C'est bon. Tiens. Innon kono gonno makete, oɗo kono innete? Hasanatu ne? Oui. Ko duuɓi jelu o mari? 7, 8. 18 ans. O mari 18 ans, ne? Ko ɗun woni golle makko? Ɓayda kanko o waɗaali ɗum ɗon ko hakkille makko, ko tuma woni gollude ka suudu ɗon. Puuto ɗum. Ah, mo ñoode puuto? Mo ñoode puuto. Dieu merci, mo waawi moƴƴa. Fuɗɗi wawde ɗum. Oɗo? Oɗo. Ok, mo ñoode puuto on. Très bien. Ça fait plaisir. Oui. Puuto on. Dieu merci. So heɓi matériel ne? Oui. Puuto on so mo ñoode ƴetta e tanje ɗum. To wonde ko balɗe ɗiɗi ni o ñoota puuto, ɗaara ko duddudde e golle on. Dieu merci, ça fait plaisir. C'est des personnes qu'on peut assister aussi. Ka fewndo fettiye, mo waawi ñoode puutooji ɗi, menen timi walla mo yeeygol, min ɗaɓɓana mo partenaire ɓe, sonna mo puutooji ɗi ngara ko buy, naɓa yeeya si Allah jaɓi nani. Ça fait plaisir. C'est des personnes pareilles qu'il faut aider. Ɗin ɗon ko 18 ans o mari ne? Concerne pas simplement. Bien. Ok. Ko honto iwɗon? Ko on ɓe honto fulawa mon on? Ah, ɓe tolooɓe no waawi ɗum. Ɓe tolooɓe saccay waɗa e puuto moƴƴa. Jelen ne? Ene mari e partenaire ɓe. Ɓe gelen wonuɓe leyɗe Porto ɓen kan no tambiti ko kamɓe naɓunoo men ka mooɗon ton tolo fii puutooji ɗi. D'accord. O haalata few? Ça va, chérie? Tu vas bien? Merci. Allez, viens. Je vais la prendre. On va faire des accolades. Lève-toi. Bon courage. Assois-toi. Assois-toi. Waouh, ça fait pitié, hein. Yo dewi. E haalata. Oh là là. Ɓee ɗoo fof ko ɓiɓɓe mon? On ɗon kadi ko honno? Ɓiɓɓe njelo marɗon? Tato ɓen fof ko pawo. Kaaɓe fof. Hono yo de. Ɗum ɗo ara kono nangiri ɓe. Ɓe nanataa kadi. Iyo. Oɗo le? Hono inetee? Oɗo couture woni waɗde. Oɗo ko puuto woni saccude. Très bien. Couture, oɗo ko Mariama Diallo ne? Duuɓi jelo mari? Ok, 15 ans. Mo jokki noon teelayaagal ngal? Ko layto woni waɗde? Ko toon gollude? No woni maître makko ma maîtresse makko? Maîtresse on mo? Haray kanko noon mo yaali ɗum ɗon? Ah, kanko mo, ok. Kanko so o wallaama baŋŋe couture on, haray mo weltori. Alhamdulillah. Ça fait plaisir. Haray mo mari machine à coudre ka, ko machine ɓen toni woni ekkitorde? Machine ne? Y a pas problème. Gosa partenaire ɓe amen ɓe wallay lan. Samedi mi waɗana mo machine, mi annda. En tout cas, mesdames, messieurs, vous savez, c'est votre Mariam Touré. Regardez une jeune fille, elle a 15 ans, elle n'entend pas, elle ne peut pas parler. Elle fait la couture parce que ɓe mari nene dariiɗo, alhamdulillah. Accitiraali ɓe ni, naadi ɓe mecce. Haray alhamdulillahi rabbil alamina, ɗo ni o haalataa, o nanataa, mo mari duuɓi 15. Haray meɗen hatonjini e ballal fii makko. Si tawi woni partenaire jo men mo Allah waɗi barke mum, ho yii o live ɗo, okki men machine, ko mi waawa waɗande mo remise nde ñande, haray miɗen welti, miɗen salmini on tummbondiral ngal ko SW, haray ɗe fottude e maɓɓe ka meɗen Mamun ɗo, waltoɗen ɓe beru taaga meɗen mo. Haray oɗo kadi jiyo, kan kadi ko ɗum wata hatonjinde e ballal fii ko yowondiri e golle makko ɗe. Ko tori on ballal, ko yaa ɗon taw ɗon nelde o, wonde taɗon mi fii makko ɓaa, kanko ko ñoongo Fuuta mo woni waɗde. Hi on ñoongo Fuuta, ko honno ñoongo hara on ti hatonjini e mum? Ko baki e gaara. Gaara honno? Gaara ko ɓe ɗumanni kon ɗum. Gaara Fuuta no ton. No waɗa ni ruuɗooji. Haɓɓere nden ko jelu ɗum non? Haɓɓere nden, ɗon mi soodaali haɓɓere nden. Ko ko ɓe detayata kon kaɓɓum, kaɓɓum ɓe 5000, 5000, ko ɗum ɗon min soodta. Ɗum woni heɓude ɓe amen. Ko jandi ko min heɓaali. On anndaa? Kadi ko ƴoyte, ko ɗo ruulooji njani. Ko ɗum ɗon ɓe kuɓata wano 1 mètre, 2 mètres. Ruuloo njani ɗin ko jelu kadi? Ɗum ɗon mi faamaali. Ko 1 mètre ɗum ɗon kadi ko jelu woɗon soodde? Kono coupon on ko ɓe yeeyata ko 25. Non on coupon on heɓa e puutooji jelu? Ɗum ɗon so ɓe kadi puutooji ko ɓe soytoy, hara ko puutooji hawrukoy ni wewde doole. Ɓay wano 10. Kono puutooji jeenay ma jeetati. Ɗum ɗon ko woodi hawrata. Ɗum ɗon ko ittiri ɗon yaade. Gal peut pas expliquer ses besoins. Mesdames, messieurs, vous l'avez noté. Donc, haray on ɗon ko coupon baji on e gaaraaji ɗin. Très bien. Haray ko ɗum ɗon o hatonjini e mum. D'accord. Singa makko kadi, ko waɗi mi addoraali mo o sella. Ko humpiti fii ɗum ɗo tawi mi yalti ka suudu kadi mo nawni moƴƴa. On ɗon kadi miɗo naati mo ɓe miññiti ɗum payko. Très bien. On kadi miɗo naati mo atelier mo ño'a e juuɗe gorko goo conserverie ɗon, ko Macky Sall. Macky Sall. Macky Sall e ekkutude mo ɗon kadi. Saɗi mon ne. Eppa on jaaraama, on accitaali ɓe ɓiɓɓe mon ɓe woni ɓe jukkuɓe ɓe alaa huunde. Yo Allah moƴƴinan on, yo Allah wallu men, men heɓa partenaire ko wallito ɓiɓɓe mon ɓe. Ko ni neene jowaata. Si Allah okkima ɓiɗɗo jukkuɗo a wallitike on tigi harani sata ɗum. Ɗe golle ko ɓe woni ekkitaade hannde, ɗe nafa en fof meɗen. Ɗe nafa en fof meɗen si Allah jaɓi. Nani? Parce que moi j'ai des grandes boutiques à Conakry. Il y a des grandes boutiques qui peuvent vraiment prendre des poteaux dans les mains de votre fille, Inch'Allah. On va le faire. On va l'aider à ventiler sa marchandise là. Oɗo kadi partenaire men jeejay ɓe walla ɓe ɓe heɓa machine ko ñowira. Nani? Fii kadi payko mon kun to, tout compte fait ɓay ko ɓeɗo ɗiɗo windi ɗo. On va essayer de voir. Ono kay non ko, kono ko o nanta o yetta, o nanta ko. Ko wayno ɓee ɗoo, kono kala ko gootol golli, haray mo waawi. Nii nii yo o ƴettay ciseau, o wallina wano jolji si lanni nii ka suudu. Ayay mo wallina ɗon, miiji ɗoo nii ko ka dolo. Fo. On to ben ɓe woni? Ben maɓɓe no ɗoo ko sofeerɓe, kono moyen non no ɗuuɗi. Ko ɗum ka ala, si woti mo senni. Gooto payiɗaa ka mon sinaa ɓee ɗoo e boɓi ɗi kadi? Ah, ko ɓee ɗoo mi anndi ɗum. Ɓe tawaaka, a naa héritage, ɓe tawaaka mo. Ɓe tawa, ko ɓe tawnoo pati maɓɓe, kadi me'ay haa bappiraaɓe maɓɓe ɓen kadi me'ay. Moƴƴe, ito mon kara yaltir. Oyo dey. Allah dey, yo Allah moƴƴin. Yo Allah ɓe waawa golleeji maɓɓe ɗin, Allah kora ɓe dewle sunna e farilla. Ñande goore change. Nani? Yo Allah moƴƴin. Yo Allah ittu anndeeji ɗin fof majji. Ça va aller. C'est des jeunes filles qu'il faut soutenir. On tini musiɓɓe o ɗo, o mari 18 ans, haray mo waɗde puuto on kanko o faalete waɗde. Donc haray ɗen hatonjini e baji couponji ɗin. Voilà, justement, e ɗuma on, e ɗin ɗon e gaara on, e gaara ne. Très bien, si partenaire ɓe amen ɓe walli men, e men nodditay on ko ɓuri, ɗum gasa men nodditay on jooni men anndan taw ko honto naɓanton men ɓee ɗoo e ACW on. Haray ko partenaire jo amen iwɗo France, woni ko faala tindugol e bumɓe ɓe, ɓay kanko mo bunɗi ɗi o yiyata. Haray fii non yaññingol pigidi ɓe inni bumɓe ɓen e pawo ɓen e mboɓo ɓe ngara ko hawruɓe ni, ndaara ko honno ɓe yewtindirta e mum. Ɗiɗo fof ko artisteji maɓɓe ɗi woni yaajude, parce que si partenaire ɓe amen ɓe hii jooni ɗo, no waawi innde sonni kun ɗo jiw machine, ma no waawi innde sonni o ɗo couponji fii puuto on, kañum ma e gaaraaji ɗin hara o ñoway. So o ñowi hara o adday kadi men walla mo yeeyugol, nani? Menen si men holli ka mbodooji, wooday ko commandi solani mo, nani? O wakkilo o ɓurtirani na, ça va aller. O ɗo kadi, emo waɗde couture on, Ndaaren sen okko, wallay mo fii machine. Partenaire amen no suivude men. Allah taw haray ɓe suivude men, hara ɓe wallay men, men wallitooɓe na. Haray jooni ko e ase woni tumondiral ngal. Jooni oɗo ƴettay numéro mon on jooni ka yaasi. Hara ase ɓe, men nodditay on hannde. Hi? Hara asewe on, on addanay men ɓe nani. Men weltike buy albarka. Yo Allah yoɓir on no moƴƴiri, acci ɗen haa ɓoya juuta wurna faɓɓe waɗa barke e maɓɓe. Yo Allah ɓeydu ndikka ka nani. Yo Allah. Awa. Amin. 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 Na. Ça va aller. Men weltike nani. Merci. Ça va aller, chérie. Bon courage. Merci, chérie. Bon courage, nani. Ça va aller. Bye. Samedi. Awa. Mesdames, messieurs, grand merci à nos millions de partenaires. Grand merci. Ko ka on ɓe won ton. Mesdames, messieurs, grand merci à nos millions de partenaires. Grand merci à tout un chacun. Donc, nous vous disons Alhamdulillah Rabbil Alamina. Haray no hirɗon non, musiɓɓe, jamaaji ɗin no arde fii haray inscrivagol fii tummbondiral men ngal e asewe. Haray non on yi'i o ka ɓe yaltuɓe ɗo kadi jooni ko ka tawata no yurmi moƴƴa, no hatonjini e ballal. Imaginez-vous, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen tato non, haray ɓen no ɓiɓɓe ko hatonjinɓe ballal ko, allo? Bien, alaa ton ko on ɓe? Kon faalɗon. Donnez-moi les détails sur WhatsApp, madame. Bien, merci. Donc, musiɓɓe, haray jooni ko yiɗi tigi, on va faire en différé. C'était une façon de vous montrer combien de fois les gens sont dans le besoin. Meɗen jarni on, meɗen weltani on. Et nous vous disons grand merci de la confiance. Et nous vous invitons aussi à partager mieux la vidéo pour permettre à certains partenaires de visionner la vidéo, de comprendre le besoin des citoyens de Mamou. Donc, le communiqué est déjà passé dans les différentes radios de Mamou pour les villageois qui doivent écouter les radios, qui peuvent écouter les médias. Donc, c'est un besoin. Et nous savons qu'à Mamou, il y a tellement de personnes qui souhaitent. Un, deux, trois, quatre, cinq, six. Voilà. Donc, nous vous attendons. Ɓen no ko accélérateur ka on ɗum. Il faut les enregistrer à part. Pour les gens, tu peux sortir là-bas, il faut les enregistrer. Donc, mesdames, messieurs, moi-même, je vous dis grand merci de la confiance. Grand merci à tout un chacun. Partagez la vidéo, likez la vidéo. Continuez à nous suivre. Voilà, une maman très forte. Donc, une maman qui est très forte, une maman très courageuse, marɓe ɓiɓɓe fof ko mbobooɓe e pawooɓe. He? Allahu akbar. Waaw. On no yurmi de.